se oli. Pea ea le tamaoaiga ma ou fale mananaia. Se avera amo ua ou salamo. Fai au ma molimau, e ai le ola e faavavau. Toatele foi isi, nau le feoi ma fetagisi. O tou malo soifua pea, se oli e mo'i lea. Se avera amo, e tasi lava lota mana'o. Auina atu se isi lo'u aiga, o lo'o iai ou so e to'alima. E logoi atu ai lenei tala, me i fano fo'i latou uma. Se avera amo, talia mai au lota mana'o. Fai au ma molimau, e ai le ola e faavavau. Toatele foi isi, nau le feoi ma fetagisi. O tou malo soifua pea, se oli e mo'i lea. Fai au ma molimau, e ai le ola e faavavau. Toatele foi isi, nau le feoi ma fetagisi. O tou malo soifua pea, se oli e mo'i lea. Fai au ma molimau, e ai le ola e faavavau. Toatele foi isi, nau le feoi ma fetagisi. O tou malo soifua pea, se oli e mo'i lea. O tou malo soifua pea, se oli e mo'i lea. Savali pea i luga, savali pea i luga. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, fai mai upu o le pese, tatou faamalolosi, aua le tatou faavaivai. Ia, o lau polokalama lenei o le Jesus is the Answer. I lenei afiafi, le tatou polokalama masani i Aso Toonai taitasi. Ia, i le i afiafi o Aso Toonai. Ia, e muamua la ona ave le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lona agalelei ma lona alofa. Ia, ua faapena ua faaavanoa lenei taimi, e le gata i lea, ia, ua maua foi lenei avanoa taua tatou toe mafuta i luga i le tatou polokalama i lenei Aso Toonai. Ia, e ave ai la le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia, a na le aunoa le Atua lea tatou te auauna ai, ia, a na le aunoa foi lona alofa, ia, manu e tatou te le feiloai i lenei afiafi manuia. Ia, e talitonu o lea ua 10 minute tea i le 6 i nei i California, le mea o lo o i ai le tatou studio. Ia, talitonu ua se mea o le 3, ta le 3 i Tutuila, ia, le mea o lo o i ai le susuga ia Talalelei pei ona mavaavaalua i lea Aso Toonai ma lea Aso Toonai. Ia, e ave la le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, o lea ua toe maua foi le avanoa e ma te omai ma lona auauna e ma te faasoa i le upu a le Alii i lenei afiafi, ia, i luga o le tatou polokalama, ia, le gata, a le o le ga o le luga o le tatou tapega faiilagi i lenei afiafi i luga o le Facebook, ia, e le gata i lea o le YouTube. Ia, o lea ma te faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso i le tatou aiga, e le gata i lea uo ma e masani. E le gata foi i lea faapea le feoi o le talalelei i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Ia, e faatalofa atu foi i lenei afiafi, ia, i lo matou tama faaleagaga, le susuga ia Wesley Isatake ma le faletua i lenei afiafi. Faamalo, faatalofa atu ia te oe le tama, ia aemaise le tina i lenei afiafi i lau polokalama o le Jesus is the Answer. Ia, o lenei afiafi, ia, lea ua toe mavaavaalua atu ma le susuga ia Talalelei ia Esekia, ia, mai le alaalafaga lea o Laulii. E 3 itula e alu ai i le alaalafaga o Ia, a e alu i le faitū lea i Tutuila, a e alu i o le faitū lea i Kula, ia, e te muamua tau ia Laulii e te le i oo i Kula. Ia, o lena, ia, o lo o sau ai le susuga ia Talalelei. Ia, e se faatalofa puupuu lena i lenei afiafi. Ia, e talitonu o le a tuu lenei taimi, ia, e fai atu ai se faatalofa i le susuga ia Talalelei. Ia, ona tatou o lea i nisi vaega o le tatou polokalama. Ia, faamolemole, ia aua ne i galo ona share le tatou polokalama o luga o le Facebook, ae le gata i lea o le tatou YouTube faamolemole. O le tatou YouTube is under the Faraimo family or is under Jesus is the Answer. Faamolemole subscribe le tatou channel on YouTube faamolemole. Ia, ae la tuu atu le avanoa lenei i le susuga ia Talalelei. Ia, aua sona faatalofa ma sana faamalo i luga o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia. Onosai mai le tatou Amen. Ia, lau susuga Talalelei, ia, tuu atu le avanoa lea i lau susuga. Ia, faatalofa atu i le au uso foi o lo o mafai ona maua lenei faatalanoaga. Faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. O ia lava lea o lo o mafai ona maua ai le ola ma le malosi aemaise o. o fuafuaga fai o le tatou faamoemoe, ia e viia lava o ia. O avanoa matagofie e mafai ona tatou faatalanoaina ai lona alofa tunoa e ala i luga o lenei polokalama, luga o le upega tafailagi. Ia, faatalofa atu ai i lona suafa, suafa o lo o i ai le faamalologa, o lo o i ai le saolotoga, suafa foi o lo o i ai le amiotonu aemaise o le filemu. Ia, aua e le o suia le Alii o Iesu Keriso e pei ona molimau i le tusi a Sa Eperu, o Iesu Keriso e le suia, e le liliu foi, o ananafi, o le aso e oo atu lava i le faavavau, e tumau e le suia lona faamaoni, lona lelei, aemaise foi o lona alofa i o tatou tagata. Ia, faatalofa atu ai i lenei afiafi, ona o le ola ma le malosi i lana tausi ma lana leoleoga i o tatou tagata taitoatasi. Ia, viia le Atua ona o lenei avanoa ua mafai ona tatou toe feiloai ai i luga o lenei upega tafailagi, ia, e mafai ai ona tatou mafuta, ia ma tatou talatalanoa e tusa o lana upu. Ia o se faamalosi, ia aemaise foi, ia o se agaga e tufa ai le finagalo o le Atua, ia aua e pei ona tatou iloa ua le o toe faigofie lenei olaga ma le soifuaga ua tatou i ai. Ia ae fai mai lana upu, o le tumau seia oo i le gataaga, faaolaina lea. Ia e pei o le agaga lena o le tatou faamoemoe, ia o lenei avanoa matagofie tatou te fefaasoaai ai. Ia o le a foi se mea o le a ui mai ai le agaga paia o le Atua, tatou faatalanoaga, ia, e le o le Tusi Paia atoa e tatou te taumafai e talatalaina. Ia, a o sina vaega e fai ma faamalosiau, ia, e fai foi ma faamanuiaga i le galue mai o lona agaga paia e faamatalatala ma faamanino ina ia maua se fesoasoani mo i tatou, ia, aua le tatou auaunaga, ia, ma le tautua, ia, aua lenei galuega e tatou te galulue ai, aua e fai mai Iesu, o e fai nuu uma soo, papatiso i le suafa o le Atua le Tama, le Atalii ma le Agaga Paia. Ia, o ia lena. Ia, o le ala foi lena o lenei faamoemoe, ia, tatou te faia e tusa o le upu. Ia, faamalo le soifua maua, soifua manuia, ia, ona o lona alofa ma lona agalelei, tusa o le tatou toe feiloai ai i le alofa o le Atua i lenei afiafi. Ia, o le faatalofa atu lena i lenei afiafi. Malo soifua maua, malo soifua laulelei i le alofa ma le agalelei o le Atua i o tatou tagata. Ia le Alii. Ia, ou te talitonu leaga lea ua le maua mai e susuga ia Paul. Ia, o lena, faatalofa atu, faamalie atu le tatou mafutaga, ia, ona o nisi foi o nai tulaga. Ia, ne i te i ua outou faapea o la ou te moe, leai, ou te le o moe, o lea ou te tatalo. Ia, ae viia le Atua, faafetai i le Atua, ia, ona o lea ua maua le mafutaga tatou te toe faatasi i luga o le tatou polokalama. Ia, e fiafia le agaga i lau susuga Talalelei, o lea faatoa toe talanoa lea. O le mea lea e i ai, o isi taimi pe ua tuai lava ona oo mai le Aso Toonai. Ua ou misia oe. Ia, ae faafetai i le Atua i lona agalelei ma lona alofa. Ia, i lenei avanoa taua, ia, ua mafai ona ta mafuta i luga o le ta polokalama, ia, aua le faasoaina o le upu a le Atua. Ia, o lenei taimi, ia, e avea lenei taimi, ia, e faatalofa atu ai le polokalama o le Jesus is the Answer i si ou tinā o lo o matamata mai i le maota gasegase. Faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei i le malosi o lo o maua pea e si o matou tinā. Faafetai foi i o matou aiga, e le gata i lo matou aiga, ia e faapea le matou ekalesia. Sa faapena o lo o tou nofo tatalo pea, ia aua foi si o matou tinā, ona foi o le gasegase o le tino, ia ae tatou te faatuatua i le Atua. O le Atua e fai vavega, o le Atua foi e tatou te e maua ai le ola ma le malosi. O lea ia, talofa atu i le polokalama ia te oe mam, ia e momoli atu lava le alofaaga i le susuga i le auauna ia Talalelei mai i Tutuila, ia te oe mam i lenei afiafi. Ia e talitonu, ia, o le a foi le upu a le Alii o le a ma faasoa ai foi i lenei afiafi, ia e aoga foi e faamalosi ia te oe le tinā. E le gata i lea o tinā, ia, o matou aiga uma, o ou uo, ia, ma e masani ia au, ae le gata ia te au, ia, o le susuga ia Talalelei. O lenei polokalama, ia, o le faasoa i le upu a le Alii. E le o se mea foi e ma te omai e fai ai ni o ma viiga po o nisi lava tulaga. A o le agaga ia ina ia faapea ona faasoa le upu a le Alii, e aoga ai ia te oe, ia e le gata i lea faapea maua ma le susuga ia Talalelei. Ia ae le tele ina ua faamatalaga, ia faamolemole, toe augani atu lau polokalama i lenei afiafi i le tatou aiga ma tatou uo, ia, manatua le manaoga o si o matou ekalesia. Ia, aua se fale, se matou fale tapuai, ia, e augani atu ai faamolemole, manaomia lou fesoasoani pe afai e te alofa mai ia te au. Ia, a faapea ua e fia manuia, ua e fia lafo sau seleni i luga o le matou manaoga, ia aua se fale tapuai i si o matou ekalesia, ia o lena e alu atu i luga o le tatou screen le information le mea e lafo mai ai lau tupe. Se o le Atua, o le Atua alofa, o le Atua e faalava, o a mea ua e lafoina ona o le galuega a le Atua, ia e faamanuia le Atua ia te oe. Ae ia e faia, faia mai lou loto ma le fiafia. Ae aua ne i faia, aua ne i tauanauina. Afai e le lava se faasoa, aua le fosia, it's okay. O le Atua, o le Atua fai vavega. Ia, e le gata i lea, ia faamolemole share le tatou polokalama, ina ia faapena ona faalauaitele atu le alu atu o le tatou polokalama i luga o upega tafailagi, i luga o le Facebook ma le YouTube. Ia o lea, ia, ae le tele ina ua se faamatalaga, ia o le a tuu atu loa le avanoa i lau susuga Talalelei, ia aua foi le upu a le Alii i lenei afiafi, ma lou faaaloalo lava, manuia lau faasoa i lenei afiafi, in Jesus name. Ia, faamalo atu. O le a foi se taumafaiga i lenei afiafi, ia alofagia e le Atua. O le upu o le a aumaia lea e maua i le tusi a Kenese 18, o le fuaiupu e 17, ia ma le e faagata i le fuaiupu e 21, o le a ou faitauina. Fetalai ane lea o Ieova, ou te natia ea iā Aperamo le mea a ou faia. Auā foi o Aperamo o le a fai o ia ma tupuga o o le nuu tele ma le malosi. E manuia foi ia te ia o nuu uma o le lalolagi. Aua ua ou iloa o ia na te poloai atu i ana fanau ma lona aiga pe a mavae atu o ia, latou te tausia le ala o Ieova, i lo latou fai amiotonu ma faamasinoga, ina ia faataunuuina e Ieova ia Aperamo le mea na ia fetalai atu ai ia te ia. Ona faapea lea a Ieova, o le alaga mai Sotoma ma Komoro ua tele, ma ua matua tele lava a latou agasala. O le mea lea ou te alu atu ifo ai, ia iloa po ua faia lava e i latou e pei o le alaga ua oo mai ia te au. Afai foi ua leai, ou te iloa lava. Ona tuua lea o lea mea e nei tagata ua o atu i Sotoma, a o Aperamo ua tu pea o ia i luma o Ieova. Ona faalatalata atu lea o Aperamo ua faapea atu, e te faaumatia ea e ua amiotonu faatasi ma e amioleaga? Ia, nei afiafi, o le upu lea ou te manao e aumai e tatou te faamamafaina i lenei afiafi, o le tautalaga a le Atua na faapea, ou te natia ea ia Aperamo le mea a ou faia. Ia, na faailoa e le Atua. Aisea? Leaga foi o Aperamo lea na fai o ia ma tupuga o nuu e tele, ma le malosi, e manuia foi ia te ia o nuu uma o le lalolagi. Aua ua ou iloa o ia na te poloai atu i ana fanau ma lona aiga, pe a mavae atu o ia, latou te tausia le ala o Ieova, i lo latou fai amiotonu faamasinoga, ina ia faataunuuina e Ieova ia Aperamo le mea na ia fetalai atu ai ia te ia. Ia, so o se mea o i totonu o le Afioga a le Atua, e le o toe gagā. Ioe, e le o toe natia e le Atua lona finagalo e oo mai i le taimi lenei. Sa faailoa ia Aperamo ona o la e aumau Lota i totonu o Sotoma ma Komoro. Ae faitau faasolo ifo laitiiti i lalo o le mea lea na faitauina. Na fai Aperamo ma faapuluvaga i le va o le Atua ma Sotoma ma Komoro. O le mea la e manaia ai le faapuluvaga a Aperamo, na finau mai i luga i le 50 le numera o tagata pe a i ai ni tagata amiotonu i totonu o Sotoma ma Komoro. Seia oo ai ina paia le 10, le numera 10. O le numera la lea na manao ai Aperamo, numera 10, ona gata ai lea o lana faatauanau ma lana faalatalata atu i le Atua ma faapea atu, aua ne i totamai le Atua pe afai e i ai nisi e toa-10 lea na gata ai. Ha, ia na fai mai lea o le Atua, a i ai ni tagata e toa-10 e amiotonu, e le faaumatia le nuu. O le manaia o le mea lenei, a, leaga e lelei ia o lea na tauanau e le Atua ia Aperamo i le numera, a, a o le taimi o Noa, na o Noa lava ma lona aiga. Leaga fai mai le tala a faitau i le mataupu e 6 ma le 7 o le tusi a Kenese, a, fai mai ua oo atu foi le agasala, ua leai se mea lelei ua toe mafaufau i tagata, ua salamo le Atua ma ua tiga ai le Atua i le taimi o Noa. A o Noa, ua alofagia o ia e le Atua. O lea la e tautalagia le aiga o Noa i le taimi o le lolo. Ioe, na faailoa foi la e le Atua ia Noa le mea o le a tupu, ae na ave i ai ma folafolaga a le Atua ia Noa, fau le vaa, ia ola ai oe ma lou aiga. A o le taimi la o Sotoma ma Komoro, o le taimi na fautuaina pe na faatauanau e Aperamo le Atua i le numera. A lea fai mai, ua oo i luga, ua oo i le lagi. O tatou mea uma lava lea e fai i le lalolagi i le taimi lenei, e leai se mea e gole. Ioe. E le toe i ai lava se mea e toe natia, e le toe i ai se mea e, e le toe i ai foi ni tatou excuse po o ni a tatou sisio po o le a se ituaiga mea e te faapea atu, le Atua leaga e le i tau mai, e le i tau maia e se isi le mea lea. Leai o lo ua uma ona na faa-Samoa le Afioga a le Atua, uma ona faaliliuina i le gagana Peretania, o le fesootaiga lea o gagana. Ua uma foi ona faa-Samoa i le tatou gagana faa-Samoa i e tagata Samoa, ua uma. O lo ua uma, ua le toe gagā. A e faitau i mataupu Ioane 14 ma le 16, na e, a, o le Agaga Paia, a, faailoa. Ioe, faamanatu. Ioe, leai ma se mea. A e faitau i le mataupu 16, na foi e sau ai foi. Leai se mea o toe natia, aisea? E faamaoni le Atua i ana folafolaga. Ae leaga o le mea lea ou te manao e tatou te o ai i le taimi lenei, o le upu lea natia, e le soona e le soona avatua, e le soona faamatala le Afioga a le Atua. E ala ona tatou ave le Afioga a le Atua i luga o le media so o se mea auala ala ma ala, ua leaga lea e tele tagata lea latou te faia le galuega. O le a? Faailoa le alofa tunoa, le talalelei, ia aemaise o le manuia i le Malo o le Atua ua faatali mai. Tatou te le toe gagā, tatou te le gagā, tatou te le natia se mea e tasi. Lea ua uma ona fetalai le Atua ia Aperamo, ou te natia e. Leaga o Aperamo o le tama o le au faatuatua. Ia, se i ou tago e faitau atu le vaega lea e faafesootai agai i ai le tatou mataupu i lenei afiafi, e maua ai o tatou manatu e tusa o le finagalo o le Atua. Fai mai le, fai mai le upu a Iesu i le Luka lena e 17 fuaiupu e 26 seia fagata mai le 28, fai mai, pei ona faia i ona aso o Noa, e faapea lava ona fai i ona aso o le atalii o le tagata. Na aai latou ma inu, ua latou faiava foi ma latou faaavaga. Ua oo lava i le aso na ulu ai Noa i le vaa, ona oo mai ai lea o le lolo, ua fano ai latou uma. E pei ona faia foi i aso o Lota, ua latou aai ua inu, ua faatau, ua avane faatau, ua totō mea ma fai fale, a o lea lava aso na alu ese ai Lota i Sotoma, ua tō fāua mai le afi ma le teio mai le lagi, ua fano ai latou uma. E faapea lava i le aso e faaalia mai ai le atalii o le tagata. O lo o tatou i ai i le taimi lenei o mea o aoaoga. O a, o le a le uiga o lau tala o aoaoga? O talitonuga o lotu. O lo pe le fai atu e leaga le talitonuga o le lotu, leai. Leaga lea e tatou te faitaua ma tatou vaavaai i le Afioga a le Atua, e toe afio mai Iesu. Ioe. O la ua uma ona faailoa mai Iesu, fai mai, e pei o le pei o le aso o le atalii o le tagata, e toe afio mai Iesu. Ia a leaga la e pei e le o ano i ai le O lona uiga la, o la e natia i totonu o le lotu se feau taua e faailoa ai, o Iesu e toe afio mai. E tatou te le taofia, e tatou te ave pea, pe fai pea, fai pea ma faamatala pea. Leaga o le tala a le Tusi Paia, e tupu le faatuatua i le taulogologo, o le logo pea, faamatala pea, faailoa pea, ma avatu pea le finagalo o le Atua, e tusa o lana upu. Ioe. Tatou te le natia, aisea? Le mea la tatou gagā ai le finagalo alofa o le Atua i le lalolagi mo tatou tagata. E le i sau Iesu e faasala i le lalolagi, e leai. Na sau Iesu ina ia ola le lalolagi. O le toe sau lena lea e sau ai Iesu, e le sau e toe faaola le lalolagi, leai. O lea o le a sei le Ekalesia. E tatau la i le taimi lenei ona iloa e le tagata mea tau o le tagata kerisiano moni ma le faamaoni, ia e iloa o oe, o lou valaauina, a, o le lagi. E le toe natia ia mea, tatou te le, po o a mea e tatou te nana i le tatou soifuaga nei, o a ni amio lilo, o a ni mea e tatou te nana, o le, e le lilo se mea i luma o le Atua. E le lafi tatou. O e foi latou te le o avea le feau lea e toe afio mai o Iesu, e tusa pe tatou te le avea, e tusa pe te le avea, e toe afio mai ai Iesu. E te a? Leaga o le finagalo lea o le Atua. E toe sau Iesu. E le toe sau e faaola. E sau e ave le Ekalesia ua uma ona faaolaina. E te a? Ua uma ona sau Iesu e tapena le galuega o le faaolataga. O lea la sau, o ia o le tupu. O ia o le faamasino. E sau e ave lana Ekalesia na kiga ai ma o le Ekalesia na tō mai lona itu na puna mai ai le vai ma le toto. Ia. Ekalesia talitonu, Ekalesia faatuatua, Ekalesia e le lafi, ioe, Ekalesia e na te iloa le mea e tatau ona fai, ave le upu a le Atua. O le a le uiga o lau tala ave le upu a le Atua? Faamalosi se agaga, tufa atu se agaga e le o, o la e le iloa. E tusa pe tatou te o i le lotu ae le malamalama i le mea lea e uiga i le faaolataga, sole o la e tatou te le iloa. A e le talia Iesu e fai ma alii ma faaola, o la e te le iloa. Le iloa faaleagaga, le malamalama faaleagaga. O lona uiga, o la e natia i totonu o lotu le mea o la e fai mai le Atua, o Iesu e toe afio mai. O Iesu, na e manino lava le galuega na muamua. A. E 10 ma 11 lea na omai i agelu. E toe sau. E toe afio mai, e toe afio mai ia. E sau e ave lana ekalesia, o le ekalesia talitonu, ekalesia faatuatua, ekalesia tausi folafolaga, ekalesia o la e i ai folafolaga a le Atua, ekalesia o la e molimau ai le Agaga Paia, ekalesia paia, ekalesia mamalu. Ua uma ona faatauina i le toto. Ioe. Faasoa i lenei afiafi, ke ua ou toe aumaia le mea lea o le natia. Tele o tatou vaavaai i talitonuga o isi lotu. Pau lava le mea o le alu i le lotu. Pau lava le mea ia alu i le Aso Sa e tapuai. Ae le o iloa le mafuaaga ma le faamoemoega o le mea na sau ai Iesu e tapena le a? Le faaolataga. Tapena mo le a? Mo le tagata talitonu, tapena mo le tagata e a? E iloa faamaualalo, tapena mo le tagata e a? E i ai lona iloa le taua o ia i finagalo o le Atua. Fanau a Aperamo. Mea na na lenga fai mai o so lau fanau, tala na le Atua ia Aperamo. So lau fanau e manuia ai aiga uma o le lalolagi. Pei ona ou fai atu, na faailoa i le taimi o Noa le mea lea a tupu i le lalolagi. Taimi o Noa. Fau le vaa ia ola ai oe ma lou aiga. E le i faapea fai mai le Atua, o lea o le a sau le lolo. Ae i ai ma le mea na fai mai ai le Atua ia Noa, fau le vaa. Ina ia ola oe ma lou aiga. Ia, mai ituaiga o mea ola na poloaiga e le Atua ia Noa, ina ia faasaoina lea e mafua ai ona toe i ai tatou i taimi nei. Toe tutupu mai le gafa o Noa. Ae faafetai la i le Atua o le taimi o Aperamo, o ia lea lea na folafola i ai le Atua, so lau fanau e manuia ai la le lalolagi. O lona uiga, o le fanau faaleagaga, o le tofi faaleagaga lea. E le taua lou alu i le lotu, ae taua lou iloa o le mea e ala ai ona e alu i le lotu. O le a le uiga o lau tala? E taua lou alu i le lotu ma lona taua o le mea e ala ai ona e alu i le lotu. E ala ona e tapuai, ua e iloa lou taua i luma o le Atua. O oe o le tagata faaolaina. Ioe, o oe o le tagata faasaina. O oe o le tagata ua faaaogaina mo le finagalo o le Atua. O la la ua ia te oe lea le malamalama o le ola. O la ua ia te oe lea le manuia i le ola e faavavau. O la ua ia te oe lea folafolaga e pei ona folafolaina e le Atua ia Aperamo. Lenei afiafi, tele o nai ekalesia e latou te le faamamafa le mea lea. Na o le lauga a le upu. A o se upu se fai atu faapea, ua lata le taimi o le toe afio mai. Ua tatou vaavaai i aso nei ua mea ua tutupu. Ia, e le toe foi se lelei le lalolagi. Ua matua taalo lava le alii o le lalolagi. Ioe. Ia, ua e vaai si o tatou atunuu o Samoa. Tatalo mo le atunuu o Samoa. Manaomia le tatalo mo taitai. Ua matua taalo lava le agaga leaga i tagata nei e fai ma taitai o Samoa. Aisea? Ua le toe i ai se afioga a le Atua e talanoaina ina ia taitai Samoa i le mea e finagalo ai le Atua, aua leaga foi o Samoa, o Samoa e faavae i le Atua. Ua leai se mea. Ua fai le malosi o le tagata, ua fai le poto o le tagata, ua fai le pule a le tagata. Ia, a ua tuu le Atua o lo o i ai le, le pule aoao. O pule uma ia e fai nei, pule uma ia e fai i totonu o faigamalo, o le pule mai le Atua. Ioe, o le pule mai le Atua, a leaga la ua faaaoga le pule, ia, o le mea lena la lea ua maua. E tatou te faailoa pea la le finagalo o le Atua, e tatou te faailoa i ai, o mea uma lava le pule lea e fai e tatou, o le pule mai le Atua. Leaga foi o le ola e mai le Atua, o le poto e mai le Atua, ua leai se faautauta. La ua natia e latou lea, le mea e tatau ona fai, le finagalo o le Atua, a ua latou faia mea i lo latou poto ma lo latou iloa, ua faapea lava latou, o la e lelei mea, ae le iloa o la e silasila mai le Atua. Ua faigamalo a Samoa Sisifo, a sole. Ua oo i se mea ua matua matautia, ae tatalo i le Atua tatou, le au kerisiano, tatou faailoa i le Atua i lana pule. Aisea? Leaga o pule o lo o fai nei, o pule mai le Atua. Ina ia alofagia e le Atua, aua ne i faaletonu le taitaiga o le faigamalo a Samoa, ia i ai pea le Atua, o le Atua e faavae ai Samoa. E oo foi ia Amerika Samoa, o lana faamuamua o le Atua. So o se mea lava e tatou te faia, a, tatou te le natia le Atua, tatou te le faalilo i lalo le Atua. E tatau ona aliali le Atua i mea e fai e Samoa. Ioe. E le faigata ona tago mai le Atua, a, o le matua gaga lau vaega le amiotonu ma le tonu o mea e tatau ona fai i totonu o faigamalo. Aisea? Ua fai le poto, ua fai le malosi, ua fai le iloa faale-tagata, a ua tuu le Atua. Mea na lea ua tupu. Ia, e i ai le taimi o le Atua leaga e fai mai le Atua, a, e alofa le Atua i le tagata, ae inoino le agasala. So o se tagata la na te faia le agasala leaga te taitaia se Malo, ia, e le umi. Ma a oo foi ina tago le Atua e aumai i luga mea sese, ia, e aumai ia i le matua le iloga se mea e alo ai. Aisea? Leaga o le Atua o le amiotonu, o le Atua faamaoni, o le Atua o le alofa, ioe, e alofa le Atua. E le nana ai le Atua se mea pe a oo i le taimi nei e aliali mea ia. Lea tatou te vaai i le atunuu o Samoa, tatalo mo le atunuu, aisea? Leaga o tatou o tagata Samoa. Ae o le mea lea ua tupu, ua natia e tagata nei le Atua, a ua faaali i latou o le latou poto ma lo latou malamalama ma lo latou silafia, ua tuu la le Atua o le Atua poto, o le Atua amiotonu, o le Atua o le alofa, a ua fai i mea e latou te loto i ai. E le o toe mamao, e le o toe umi. Aisea? E le suia le Atua. E le suia le Atua amiotonu. E le suia le Atua faamaoni. E le suia le Atua o le alofa. Talitonu mai. Pe le faamaoni le tagata, e faamaoni lava le Atua. Pe faafiki le tagata, e le faafiki le Atua. Aisea? O lo o ia te ia lea, le pule aoao i mea uma. Ae manaia la o le pule a le Atua. E pule i le alofa, pule i le saolotoga, pule i le filemu, e pule ia, ioe, ma le silasila o ona fofoga i so o se tagata. E le, e pei o, e le pei o pule ia e fai nei. O le pule aoao. Ia, o le lagi ma le lalolagi. A la ua ia Iesu le pule. La ua ia te ia le pule o le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi. A o le a le mea lea ua fai e tatou, i le tatou Malo, a sole, ua pei lava o latou o le pule aoao, a o la e silafia e le atunuu, e le faapea ua avatua e faapito lou mafaufau i le mea lea, o le gagatia o le Atua amiotonu ae fai le poto ma le malosi. Tatou te tatalo mo le tatou Samoa. Aisea? Leaga o Samoa e faavae i le Atua. Ia lea ua tatou faalogologo atu i ai i tala. Fai mai le tala, e le i tofia e le Atua Samoa. Sole, leaga e faitau le Tusi Paia, ae le i faavaeina le lalolagi, ua leva ona maliu Iesu mo le lalolagi. Na e fai mai ai le Ioane 3:16, fai mai, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. E le na o Isaraelu. Ioe, ae faitau foi i le Ioane 17 na foi e sau ai. Ae le i faavaea le lalolagi, ioe. Mea lea tatou tatalo mo le atunuu o Samoa. Aua lea ua pei ona fai mai le tala a le Atua ia Aperamo, ua oo mai le a? Le agasala a Sotoma. E faapena foi le taimi o Noa. Le a le mea na fai mai? Ua oo mai. A o le manaia la o le mea lea lea na fai mai ai le Atua, lea la ou tago e avatu i le taimi o Noa. Fai mai le tala ina ua uma le lolo fai mai ona faia lea e Noa o le fatafaitaulaga ia Ieova. Ua avea foi e ia nisi o manu i manu vaefa uma e mamā, ma manu felelei uma e mamā, ua ia fai ai le taulaga mu i le fata. Ua lagona foi e Ieova, e Ieova le manogi lelei, ona faapea ifo lea o Ieova i lona finagalo, E ui lava ina leaga o manatu o loto o tagata, e afua mai ina o tamaiti, o tamaiti, ou te le toe faaoo le malaia i le laueleele ona o tagata, ou te toe, ou te le toe taia mea ola uma e pei ona ou faia. O aso uma o le lalolagi, e le toe utuvā ai o tausaga e lulu ai ma tausaga e selesele ai, o le maalili foi ma le vevela, o le vaitoelau ma le vaipalolo, o le ao foi ma le po. Ioe, o le manaia o le mea lea, o le taimi lava na fai ai le taulaga, ia aua o le taimi lea e leai ni taulaga. Ola faasamasamanoa tagata. A o le manaia o le mea lea, le taimi lava na au ai le manogi o le taulaga, ae promise loa le Atua. A. Ia aua o le mea lea foi lea na tupu i totonu o Sotoma. E leai ni taulaga, e leai ni viiga, na o mea leaga. Ua e vaai i tagata ia na o i ai i totonu o Sotoma. Fai mai tala a laualii, lea la sau tagata lea e fai faamasino. Ia sa. O la ua oo i le lagi mea la e latou te faia i totonu o Sotoma. Ia ae le faapea e mafai e se isi ona faapea, le Atua se i faatali. Leai. O le tala a tagata ia ia Noa, o i ai nisi o lou aiga i ina. O ese. Leaga ua oo le taimi o le Atua. Ke iloa e fai atu Noa ia va ana fafine, ae fai mai le aualii, a se pei ua leaga e, e fai agaga. O le agaga o le mea lea e tupu. Ioe, e ula, ae manatua, e le ulagia le Alii. Ioe. Na faatopetope e tagata ia le aveesega o Noa ma lona toalua ma lana fanau. O le taimi lava ia o le taimi o Noa, ia na tafea. Tafea le poto, tafea le malosi, tafea le iloa, tafea uma mea. Aisea? Na opeopea, aisea? Ua fai le faaiuga a le Atua. Ua uma, ioe, ua tago le Atua e fai lana faaiuga. Ioe. Na tafea lea o le vaa o la e e alaala ai Noa ma lana fanau, ia ua malemo le, le a? Le manatu, ua malemo lagona, ua le, ua, ua tafea, ua uma. A o le taimi la o Sotoma ma Komora, ia, o agaga la ia lea na fai, fai mai, te u te u valea ea koe, a, la la le mea tupu, na lelefu, na lelefu, o le lefulefu. E sao le tala a Aperamo lena, aua e te toka mai, o au o le lefulefu. Ioe, ia ua laga lai loa, tatou o le lefulefu. Ia e paga foi lea, ia na alu foi le fafine ia na alu a ua sao, ia ae toe tepa foi i tua. O le mea lava lena e tupu ia tatou. O lea foi la e tupu foi i le taimi o lea na sau ai Iesu e liu tino, a, ma sau e aumai le faaolataga ma sau e aumai le manuia, a, e le o toe natia. O tatou ua nuu ese. Ae vaai, ua i alofa le Atua ia tatou. Aisea? Leaga ona o tatou, o palealii o ana galuega, o tatou la tatou te faia le mea la e finagalo ai le Atua. Aisea? Ina ia manuia e latou te faalogologo, manuia le Atua e oo atu i ai le faasoa, Manuia tagata ea, e iloa faamaualalo ma latou iloa le Atua. O le manaia o le mea lena na tupu ia Noa, o le taulaga. Fai mai e le toe oo la le mea lea. Ia a laga la e fai mai la le taimi o le atalii o le tagata, a molimau ai foi pe te, ia, ua taofia mo le afi. O le taimi lenei o le faatalanoa ma le faamalosi ma le tufa atu, tatou te le mafaia ona fai ni excuse i luma o le Atua. Tatou te le mafaia ona fai ni tatou seu. Tatou te le faia foi fai ni tatou tala. Manatua le taimi na sese ai Atamu, a? Ia, fai mai o le fafine. Ia, fai atu le fafine, fai atu le Atua i le fafine, fai mai o le gata. O le poloaiga po o le folafolaga po o le promise a le Atua ia tatou. A, o le mea ua fai mai ai le Atua, tatou faia. A, ioe, e sili lava le faalogo i lo le, i lo le taulaga, e sili lava le usitai i lo le, lou mea e ai, a, lo le gao. E sili, e sili lava le faalogo, e sili a, le usitai. Aisea? O mea ia o le, a, e le o le tele o tatou mea e fai, e le o le tele o tatou auaunaga i mea e fai i tupe ma a mea uma tatou te faia. Leai, e sili lava le usiusitai. Aisea? Leaga o le Atua e fia faalogologo lea i la tatou tautinoga ma tatou mulimulitai i le mea o lo o finagalo ai le Atua. La ua fai mai sao lava Iesu, e pei o le taimi o Noa, e pei o le taimi o Sotoma, e faapena i le taimi o le atalii o le tagata. Le o toe natia se mea i le taimi lenei. Ioe, e oo i le faamalologa, ua leva, ua leva ona faamau i totonu o le Afioga a le Atua. O le isi tagata mai, o la e oi ia, o la e pologa. E afai foi o le mai na e ave ai oe, so lea e tapena loa i le taimi lena, aisea? O la e faatali mai Iesu. Ioe, ia o le isi tagata, so le la ua, ua iloa ua le toe foi le tino se lelei. O lea la alu e fetaiai i le manuia o le Atua, so lea la e fefe. Ia la e fefe la e le Atua, tapena mai e oe lou taimi. Tapena mai, ua fia latu ta te mafuta. Ia o le mea lea, e fiafia e ola ai fefe. Aisea? E i ai le mea na e tupu. E tatou te fiu e gagā, e tatou te fiu e faalilo. E i ai mea tau le agasala lilo. Tatou te fiu, e leai se se, e leai se mea e lilo i lana silafaga. Ioe, taatia fua, pei o le ie e taatia i le malae le silafaga ati a le Atua. Tatou uma, e oo i le tagata lea e tautala. O le taua ia o le mea lea o le matai ma le migao ma le ava i le Atua. Tatou te faia loa le mea lena, o le iloa ava, iloa matau, iloa faaaloalogia le finagalo o le Atua. E le toe gasea se mea, e le toe soona faia se mea. Aisea? Ua e iloa e te faaeteete aisea? Leaga o le lua mafutaga. E te iloa lelei lava ua alu ese le Atua ma oe. I le mea lea e i ai vaivaiga e solomuli ai lea se taumafaiga faale. Pau lava le mea le alii o le lalolagi nei, togi mai lou mafaufau, togi mai lou mafaufau, a o oe o le tagata o le Atua, ua e malamalama. E le toe pogisa, e le toe pouliuli tatou, aisea? Ua tatou iloa le mea na sau ai Iesu, o ia na, na mafua ai lea, mafua ai le atoatoaga o mea uma. Ioe, na sau e liutino ina ia, ina ia ave le taulaga mo tatou. Taulaga lea pei o le taulaga lea na faia i mua. A, ioe, fai mai tala Iesu, ou te loto i le alofa, ae le o le taulaga. Mea tonu lava na sau ai, o lona alofa tumau. E koe gagā ni mea i le taimi lenei. Afai o le a le mai tugā na i atu, e le o tau atu e Tago e fai sau agatonu pe a faapea e te lavakia ma e tau tautino sao lava i luma o le Atua. E le te le gagātia, aisea? Leaga o mea faapea, o le agatonu e tatou te mafai ai mea. Le agatonu ma le tatalo. Tatou te a? Tatou te mafai ai le tulaga faigata ma le fita. Tatou o ese ma lagoga o le tino, lagoga o le mafaufau faaletino, lagoga o le vaai faaletino, lagoga o le faalogo faaletino, ma mea faaletino. Ae a? Ua fasiokia la le tino, ae tatou te o i le itu faaleagaga, se i tago mai le ona mea uma, se i tago mai le Atua le e na te faailoa ia tatou mea uma. E le natia e le Atua e faailoa ina ia ina ia e malamalama. E le gata o le malamalama faaleagaga, a o le manuia. E oko mai leo lava e faafofoga le lagi e fai atu, te iloa oe. Se oko mai alaga, faafofoga le lagi i lou leo, aisea? E te malamalama i lou Atua, e te iloa foi ia. Taimi nei o le faamalosi o le isi kerisiano, o le isi kerisiano. Taimi nei o le tatou tutu faatasi, siitia le Au Paia. Aisea? O tatou loa e le toe faigofie le soifuaga. Faigata. Ioe, pei ona ou fai atu, ua tele mea ua tutupu. A o le taimi lenei o le kerisiano mataalia. O le a le uiga o lau tala mataalia? E te iloa le sau o lea mea, e te malamalama i lau faalogo i lea mea. O a mea uma e fetuleini mai, e te mataalia, e te iloa lelei. Oh, e te iloa, e le, e te le pogisa, o la e te iloa, fai mai le Tusi Paia, o aso e gata ai, e oo mai ai mea fita ma le faigata. Aisea? Leaga foi o le ua taalo mai le alii o le lalolagi e faaaoga tagata. Faaaoga e le alii o le lalolagi tagata. Aisea? Mea o le polokiki leaga lea ua tupu i vaitaimi nei. Ua aisea? Ua faailoa e le tagata lona, lona matautia. Ae le iloa, e le faavavau ona finau le agaga o le Atua, o le agaga o tagata. Ioe. Taimi nei ua tatou vaavaai i mea ua tutupu i tua e fia o le lalolagi, ia, ia mataituina e tatou le au kerisiano, ia alofa tatou i le au kerisiano nai o tatou auaiga. Aua o le mea lea e tupu, e tatou te fealofani, ae a oo loa i mea ia o talitonuga o lotu, sole, e pei e tau le fiafia lea gata, e le mafuta matou. Leai, o le mea lena na sau ai Iesu, ia tasi le a? Tasi le tino, tasi le loto, tasi le agaga, tasi le... Ioe, ae faitau i ai le Efeso na e lua, a, na e sau ai, ina ia tasi i tatou uma. Ia le toe i ai se feitagai, a o le mea lenei, sole, o lotu lea e tutupu ai mea ia. Talofa e ia Iesu. O aoaoga, o talitonuga, o mea o la e fau ai i Ekalesia o latou aoaoga. Ae a tatou o sao i le Afioga a le Atua, lea ua fai mai, ou te natia ea ia Aperamo. Aperamo o le tama o le au faatuatua. Ioe. E le i gagā la i le taimi o Aperamo, mea uma na finagalo i ai le Atua. Aisea? Leaga o lana fanau, fai mai, o lana fanau e latou te faia tausi le amiotonu, faia faamasinoga. Pe a uma atu Aperamo, e fai e a, e ui i ala o le Atua. Aisea? Leaga o le tagata o le a? O lo o i ai le finagalo o le Atua. E le gagā e le Atua. A tatou fiafia e faitau le Tusi Paia, ia, o le atili lena ona e malamalama, o le atili lena ona e, o la e te faitaua le Atua. Leaga o le taimi lenei, ua faitau e isi tagata, isi tagata i mea e tutupu, e sao. Leaga o mea la e tutupu, e tatau ona tatou faasaoa i le Afioga a le Atua. A, e le faapea o tatou faitaua tagata, ona o le a le mea, leai, e tatou te faitaua le mea la e tupu, e le o i ai le Atua, e le o i ai le upu a le Atua. A, ae tatou te ave la i ai le fesoasoani. Aisea? Leaga e le mafaia e se isi ona liliu le Atua. E le liua, e le liliu e se isi, e le mafai. Na e fai mai ai le tusi a Iakopo muamua. A, faitau 17 ma le 18 na e sau ai fai mai, o mea uma mai le lagi, mama, mea uma, lelei, atoatoa, mea alofa, a, e leai ma se liliu e tasi, leai ma se mea e liliu ai. O lea la ua aumai le meaalofa ia latou, e mama, e manaia, e matagofie, e lelei. A o le a le mea lea e tupu? Tigaga manuia le isi tagata. Ia e taumafai lava e fai lona poto ma lona malosi ma lona iloa, ia, ia leaga o le mea afai e faataga e tagata nei le agaga leaga, le agaga o kemoni, le agaga o Lusifelo, le agaga o tiapolo, ia o mea la na e tutupu. Nei afiafi ou te faasoa atu e le o toe natia e le Atua lona finagalo, ma ia faaali manino i lana upu. A, ua lata le taimi. Ua laka le toe afio mai o le tatou Alii. Aisea? Tatou te iloa i mea ia ua tutupu. O oe o le tagata o le Alii. O oe o le tagata e te malamalama i le alofa tunoa o le Atua. Pe fai mai lava la o a mea e tupu, tatou te tatalo ona o le a? Ona o le agaga o le alofa tunoa. Aisea? Ina ia sei mai, ina ia faaolaina. Leaga o le tala a Iesu, o e fai nuu ma lava ma soo. A o le manaia la o le mea lea e tautala ai Iesu i, papatiso i le suafa o le Atua le Tama, le Atalii ma le Agaga. O lona uiga, o le pule a le Atua ae, o lea ua faaaupegaina i tatou i le pule a le Atua, tatou te o e fai le galuega. Ioe, tatou te soli ai, tatou te faaumatia ai le pule, ioe, a le Alii o lenei lalolagi. Aisea? La ua faamana e le Atua tatou. Tatou te le soona o, tatou te le soona faia foi se mea. Aisea? O le Atua o lea e faamasino mai. Ua lata le taimi. E leaga ua fai atu e tele o ekalesia, e na o talanoa i le upu, ae le o talanoa i le Atua, le toe afio mai o Iesu. E i ai tala la e fai mai, se faatalia latou ma latou tatou e alu ae manatua la, a oo la i le taimi e afio mai Iesu, e i ai le tala na e fai mai le tusi a Amosa, e sola le lavalava le toa i le aso o le Alii. Lona uiga la e sao ai la le tala lena. Po o le a le fiu lavale, ae a oo i le taimi o le aso o le Alii, a e ka moi, fai mai e sola le lavalava. Lona uiga, o le lou ia la e palasi mai o a ua alu le ua le toe ua le toe ua le toe taunapa i ai ese a. O le fefe, o le mata'u i le matautia o le Atua. Tatou i le taimi lenei, ia e iloa ma tatou iloa, tatou iloa faamaualalalo i le finagalo o le Atua. Aisea? E fai tatou ma faamanuiaga isi, e fai foi tatou ma faamalosi isi, e faamalosi mai foi isi ia tatou. Aisea? Leaga lea tatou te le tino, e tau le taua i taimi uma. 24 itula e tatou te tau. Ae le faapea la la ua fai atu, o le a tatou leai. E leaga la ia te oe le pule e te, e te tu mai e fai atu, Satani, leai, ou te faatonu ia te oe i le suafa o la ua uma ona aumai le pule. E sau lava e attack tatou, aisea? Ia i ai se mea e leaga ai oe, i ai se mea sese. Ae faafetai ia Iesu ua uma ona faatau tatou, ua uma ona faamama i tatou, ua uma ona faaleleia i tatou, ua uma ona faamagalo. A tala foi na, e ui lava ina tou, a, tou leaga, e ui lava ina matagi, e sinasina pei o le Ioe, e ui lava ina matuai afaina tatou, ae sinasina pei o le tiona. Lea na faamalosi mai ai Isaia, e ui lava, e alofa lava le Atua, aisea? Ia e iloa ma le mautinoa, o oe e sili atu lou taua i le agelu. Ioe, ioe, na toe saunia e le Atua se faaolataga mo le au agelu ia na o isi. Le sese lagata e toe saunia e le Atua le faaolataga. E le i gagā le mea, a la e manino. Satani ma agelu uma ia na latou faamaualuluga i le Atua. Ia, e i ai le taimi o le faamasinoga a le Atua. A o tatou ua uma, a, uma fetalai le Atua. Ia, o le a le leaga o lou soifuaga ma lou olaga, e i ai lou taimi uma na avatu e le Atua, e te foi ai i le Atua, a o maua le avanoa. Ia, o oe lava, ina ne i te i ua e tuai, ia aua e tatou te le iloa le sau o le valaau i le taimi lenei. Taimi lenei, po o le malosi, po o le le mai, ioe, po o le fai mai o la e seki ia. Seki lava tatou. Ia, viia le Atua. Ah, ia o lena ua se i taumafai mai ia talalelei i luga o le tatou polokalama. Ah, ia a o lo o taumafai mai tala le susuga i le talalelei i luga o le tatou polokalama, ia. Ui, a lea ua. Faasoa mai loa. Tau faasoa i. O le a se mea Oh, lelei? ia, okay. O le a se mea lelei? Ia, e Moni lava a, ia, a tatou faalogo i le, ia, i le mea lea na tupu i, ia, mea na tupu i le taimi o Noa, ia, aemaise le mea na tupu i le taimi o Sotoma, a. Mea o le agasala, le malosi tele o le agasala. E, e, ai ke iloa, o le mea moni ia. O le mea lea o le agasala e a oo ina malosi le agasala, e te fiu e taumafai e toe sau i le Alii. A, e matua e fiu lava e faiga le, e talia le upu a le Alii pe a oo ina malosi le agasala. Ia aua o le taimi o Noa, ia, fiu ia Noa e alaga atu e omai e fau le vaa ma, a, ia, ae fiafia lava tagata e fai le agasala. A oo foi ona suma, a oo ona sumalie se, a oo ona sumalie le agasala, ia, e te fiu e tuu ua faigata. A le aunoa e te sau e te agapogi ma e sau e ave lou ola i le Alii ma le faamaoni, ma e faalagolago i le Atua, faatoa iloa laia ona mafaia ona e alu ese mai ma le sumalie o le agasala lena ua e i ai. Ia aua o le mea moi ia, e leai lava ma se isi e mafaia ona aveesea le mea lena e te fiafia ai. Po o le a foi la le taumafai i lou alu i le lotu, a, te faalogologo i le upu a le Atua. Afai o lena e te ola pea i le agasala, a, e te fiu lava e te alu i le lotu, e te faalogo i le upu a le Atua. A, e le mafai foi e lou loto ona talia le upu a le Atua i lou loto. Aisea? Ona foi o la e sumalie, ona foi ua sumalie le loto ma le agaga, a, i le agasala. Amen. Ia aua o le mea lea e i ai, afai e te fai mai e te le o agasala pe o le pe te fai mai foi, ia, ta te o lava i le Aso Sa e faamagalo o tatou agasala. A, lona uiga le mea lea e i ai, lona uiga e Aso Sa ma faamagalo, Aso Sa ma faamagalo. A, ia, e a foi, e tatau ona tatou, a tatou faitau lelei i le mea na oo i le, a, le lalolagi i le taimi na sau ai le lolo, leai ma se mea na sulufai ai tagata ia sa le, a, e sa lavevea ma mafatia i le lolo. Nowhere else to go. A oo foi i le taimi o Sotoma, a, na sau lava le afi fiu, leai se mea, e leai se mea na sulufai ai. Afai la e afio mai Iesu, ae le o suia lou olaga, e te le o talia Iesu e avea ma ou faaola ma avea oe ma atalii ma afafine moni a le Atua. Ia, e afio mai loa Iesu e leai se mea e te sulufai ai. A oo ina alu Iesu ma ona, a, ma lona Malo, au paia, e te fiu e te tagi au e leai se mea e te mafai ona e toe sulu, ua leai se avanoa. No chance. Ah. O le avanoa tonu lava lenei o lo tatou maua e tatau ai ona tatou omai e ave o tatou ola i le Atua. Amen. O lea ua tatou i ai i le taimi o Noa. O lea ua tatou i ai i le taimi o Noa. Le mea moni lava lena. Ah. Na faailoa e le Atua iā Noa, o le a, o le a sau le lolo o le a faaumatia ai le lona uiga, e le i gagāina e le Atua. Na faailoa e le Atua iā Noa. Noa loa i tagata, e faamaaa loto o tagata. Lea la e i ai le taimi lenei. A lea na faailoa mai ai e le Atua i lona tusi ia tatou le vaitaimi nei. Lea na faailoa mai o la i totonu o le Tusi Paia. Na e fai mai, a tatou vaai loa o taimi ua siitau ai le isi Malo i le isi Malo, ua tau, a, ua i ai veseesaiga i totonu o aiga, a, o lena e iloa mai ai, ua lata le afio mai o Iesu Keriso. A le faailoa lena. Amen. Lea ua amata na, na, na tele mea ua tutupu mai. Ua tele lava mea sa tatou le vaaia. Lea ua tatou vaai ai. Ua fiu, ua fiu le tiapolo e gagā, lea ua faaali mai lava. Tusa o la ua mix mai lava mea lelei ma mea leaga. O le faigata lena o le olaga lea ua tatou i ai. Amen. Ia lagona le leo o le Atua i lou loto ma lou agaga. Ia avea oe ma tagata e fiafia mai ai le Atua. Ia avea oe ma tagata e fiafia e auauna i le Atua ma talai le upu a le Atua ma faailoa i tagata ua lata le afio mai o le Atua, ua lata le afio mai o Iesu Keriso. Amen. O lo o moomia ni noa i le vaitaimi lenei. Le vaitau lea ua tatou i ai, ua moomia ni noa. Ah, alaga, alaga i tagata ua lata le afio mai o Iesu. Alaga i tagata ina ia faaolaina tagata, manu o lo o maua le avanoa. Amen. Aua ne i o tatou fefefe. E le i oo le fefe ia Noa. Na o Noa ma lona aiga against the world. Na oo ai le fefe a Noa? No. Aisea? Ona foi na lea sa i ai le Atua. Na i ai le Atua ma Noa. E oo foi la ia tatou i le vaitaimi lenei. Aua ne i o tatou fefefe o lo o i ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe ma au. O a mea e tutupu mai, o a faafitauli e oo mai i o tatou olaga, aua ne i o tatou faavaivai, aua foi ne i o tatou fulitua ai, o lo o i ai le Agaga Paia o le Atua e fesoasoani ia te oe ma au i taimi uma, a o tatou fetaui ma tatou sagai ma faafitauli. O a tala tagata e fai mai ia te oe, alaga pea, alaga pea, alaga pea e tautau le lelei o Iesu Keriso. Amen. Fai mai le 2 Timoteo e 2 lona fuaiupu 15. Ia e taumafai ina ia avea oe ma le ua fiafia mai i ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e mā ai. Na te vaevaetonuina le upu moni. Tatou vaai. Ah. E tuusaoloto foi tatou i le upu moni. A oo na e ola mo le Atua, ah, e ese le aoao mai o le Atua iā oe le upu moni, e toe saoloto ai foi oe. E avea le upu moni o le Atua e saoloto ai lou agaga, ma e folafola atu le upu a le Atua ma le saoloto ma le moni. Amen. Aua e te popole. E i ai le Atua ma oe ia te oe ma e fesoasoani foi le Atua ia te oe. Faalagolago i le Agaga Paia. O a mea e te faia, o a le upu a le Atua e taumafai e laugaina atu i tagata, faalagolago i le Agaga Paia. Faalagolago i le Agaga Paia. Fai mai ia Mose, fai mai Mose i le Atua, e le mafai, e le iloa po o le a sana tala e fai atu i tagata. Ae a? Na faaupuina e le Atua Mose. Aua la ne i o tatou mafaufau faapea tatou te le mafai tautala, tatou te le iloa faamalosi pe folafola atu le upu a le Atua, faalagolago i le Agaga Paia ma e faamaoni i lau suesuega i le Afioga Paia a le Atua. Aua ne i faia lau poto, aua ne i faia i lau malosi, aua foi ne i faia lou iloa. Amen. O le upu, o le mea e i ai le agaga, a i ai le agaga o le Atua ia te oe, e alu atu foi le upu a le Atua i, ia te, a, i te folafola atu foi le upu a le Atua, e alu atu ma le mana o le agaga paia o le Atua. Aisea? Ona le e te faalagolago i le Atua. Aua ne i o tatou popole. Amen. Aua ne i o tatou popole. E i ai le Atua ia te oe ma au. O le taimi lenei, ua tatau ona tatou tu malosi. Afai o tatou o tagata o le Atua, afai o tatou o tagata kerisiano, talai le upu, talai le Afioga Paia a Iesu Keriso, talai le tala lelei e faatatau ia Iesu Keriso. Aua ne i e talaia sau talitonuga, aua ne i e talaia lou iloa, aua ne i talaia lou loto, talai le Afioga Paia o Iesu Keriso. Jesus name. Not you, not anybody else, but Jesus name. Amen. Tatou faamalolosi. Tatou faamalolosi. Ua lata le afio mai o Iesu. Amen. E te iloa le salamo i le taimi e sau ai le lolo, ua e fiu e feausi solo, leai se mea e te kapa i ai. E oo loa ina tapunia e le Atua le faitotoa o le vaa, leai ma se isi lava mea e toe mafai ona e toe kapa i ai. Pe e te alu i luga o le mauga e te lafi ai, e te le sao. Amen. Aua ne i o te, aua ne i manumalo le agasala ia te oe. Amen. O lou fautuaga ma lou faamalosi i le afiafi lenei, aua ne i manumalo le agasala ia te oe. Aua ne i e pologa i le agasala. Aua ne i sili atu le agasala i lo le Atua. Amen. Sau e ave lou ola i le Atua. Omai e tatou te tautua i le Atua ma ave lou, lou ola i le Atua e te maua ai le manumalo. E te maua ai le ola e faavavau. O mea o lenei lalolagi ma tuuinanau o lenei lalolagi, pei ona ou fai atu pea, e leai ma se nei mea e, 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 e a foi, e, e umi, e alu alu gata, e alu fiafiaga o lenei lalolagi gata, e alu tupe o lenei lalolagi gata. Po o le a le tele o ou tupe, ah, you will never get satisfied. Ah, toatele o le au milionea, lea ou te vaai ai ma ou matamata i ai. O lea latou a lea molimau. Money cannot buy happiness. No matter how many money, much money you have in your bank, e le mafai e, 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 e le maua ai se fiafia. E le mafai e, le, e, e tupe ia ona avatu le fiafia ma le olioli ia te oe i taimi uma. Po o le a le tele au tupe, e oo mai lava puapuaga ma faafitauli ia te oe. A o Iesu Keriso lea e molimau atu ma talai atu. O le suafa lea ma le igoa lea o, le, o Iesu Keriso, e maua e oe le ola ma le ola e faavavau. E leai lava se suafa e, te, e, e, e sao ai oe le ola e faavavau, ua na o Iesu. Only Jesus. O Iesu e tatou te saoloto ai. O mea o lenei lalolagi, e tele ai na tatou pologa ai. Ah, a o le mea malie, a tatou ola i le agasala, ah, o le mea malie lea. A tatou ola i le agasala ma tatou fia, fiafia e fai le agasala, ae a oo i le taimi e maua ai mafatiaga o le tino, po o mafuaaga faa mafatiaga o va o faaulugalii, e te le tatalo i tagata le mafua ai na e fiafia i le agasala. Ae te tatalo atu, ae te tatalo le tagata lea e talai atu ia te oe. E aumai lou ola e mai ia Iesu Keriso. E aumai lou ola e ave lou ola mo Iesu Keriso. You see how funny it is? Ah. Tusa e le ta te o e fai le agasala. Ma fai ia tuuinanau o le olaga. Ae a oo na tupu mai faafitauli ia te i tatou, ta te te le o tau, a, ta, tatalo atu le tagata le ta te te fia, fiafia e faasese o tatou tagata, a, i mea o le tino. Ae tatou te tatalo i tagata le molimau atu ia te oe. A, le igoa le taalai atu ia te oe, faamolemole ia, tuu mea o le lalolagi, ae sau e ave lou ola ia Iesu. O le ala le mea la e toe tapa ai ia Iesu? Ai se ala le mea la e toe tatalo ai ia Iesu e aumai le ola? O le uiga o lau tala lea e tau faamatala atu, o lea e taumafai atu i tagata o lo o fiafia pea i le olaga, o lo o faia pea le tuuinanau o le olaga. O le tagata lena e le, a. O tatou, e fiafia e fai mea o le lalolagi, aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. Agani la se tupe e totogi ai le rent pe fai ai le faalavelave, ua le iloa po o fea se isi mea e sau ai. Ah. Vave loa le tatalo i le Atua. Oi le Alii e faamolemole fesoasoani mai. Fesoasoani mai i le mea e maua mai ai se tupe. Ah. Ae alu le vaiaso atoa faaalu le tupe e faatau ai le pia, faatau ai le sikaleki, ah. Faatau ai lea mea ma lea mea ma lea mea. Ae sa e tatalo i le Atua i le taimi na? Na e tatalo i le Atua? Ah, lea ua uma ona faaosooso e le tiapolo oe e fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea. Na lou mafatia e tatalo loa i le Atua. Ae mea ke le tatalo i le tiapolo. Why did you go back and ask the devil? Le fesili lena. Afai ua tatou ola i le lalolagi, afai ua tatou fiafia i le mea i le lalolagi, why we pray to God when you in trouble? But all this time we try to tell you and warn you about the devil, and you will never listen. And all of a sudden you want to pray to God to please to help you. You think that's fair? Faamolemole, aua ne i o tatou taaalo i le Atua. Don't use God like that. Amen. Kusa o ngae ke taalo i le Atua. A oo na e manuia, a oo na e malosi, ua e fiafia fai le mea o le tino. Ua e fiafia fai le mea o le lalolagi. Ae a oo na tupu mai faalavelave ia te oe, ona e manatua laia o le Atua. E le se mea manuia lena mea. You think that's fair? No, it's not. Ae te iloa, faafetai ia i le Atua, o lona alofa pea ia te oe ma au, lea tatou te maua ai pea le manuia, e ui lava ina tatou agasala pea, ah, e ui lava ina tatou agasala pea, a o loo alofa mai pea le Atua ia te oe ma au. Amen. O le upu a le Atua e saoloto ai oe. Fai mai le Ioane e 8 a lona fuaiupu e 31 ma le 32. Mai. Ona fetalai atu lea o Iesu ia Iuta, o e ua faatuatua ia te ia, Afai tou te tumau pea i lau aoaoga, o ou soo moni outou, e iloa foi e outou le mea moni, e tuusaoloto foi outou e le upu moni. O le upu a le Atua e tuusaoloto ai tatou. Ah, pe afai e tatou tumau pea ia Iesu ma lona aoaoga. Amen. Oh my. O lo alaga atu pea Noa. Oh my. Omai e fau le tatou vaa. Amen. O Iesu, o Iesu o le ki o mea uma. A i ai Iesu i tonu o lou loto, e leai lava se mea e te popole ai. Amen. Aua ne i tiga se finagalo i le upu a le Atua. Afai foi e te tiga, faamalilie atu, o upu mai le Agaga Paia o le Atua. E le o se tusi lima, e le o se faamasino, a o le upu moni, e faasaolotoina ai oe. Amen. Ua i ai le tala, e tiga le mea moni. Amen. Sa ou tiga foi. Ina ua ou i ai pea i le lalolagi, sa ou tiga. Sa ou tiga i upu e talafo mai. Sa ou tiga i le a lauga na mai o faalogo atu le lauga e pei o au le lauga mai ai le faifeau. Na ou tiga foi. But I was blinded. Ah, I was dead from the word of God. Aisea? A foi ua sumalie le agasala i le loto. Ah, sumalie le agasala i le loto ma le tuinanau o le olaga. Ua matuā malosi tele. A oo ina malosi le agasala, a oo na e fiafia i le agasala, matuai faapogisā ma faatukuli e le, e le, e le tiapolo lou, lou faalogo ma lou vaai ma lou tautala. Amen. O le vaitaimi foi lea ua tatou i ai, o lea ua tatou i ai i le taimi e, e maaa ai loto o tagata. Ah, le taimi o Sotoma, maaa, maaa le loto. Ua fiafia tele i tuinanau o le, o, o le olaga. Amen. Fiafia i tuinanau o le olaga. Te iloa, e sili atu lou olioli ma lou fiafia i lou sau e ave lou ola mo Iesu Keriso. O le a le aoga e te fiafia i mea o le lalolagi? O le a le aoga e te fiafia ai a, i tuinanau o mata ma mea o lo o e vaai ma mea ua e maua ae galo ai le Atua? A, ae iu ai lou, lou agaga i, i le afi. E sili iā oe lou ola mativa ma le leai o ni mea, ae te sao i le ola e faavavau, a, ma e manumalo. E te ola e faavavau. O le upu o le ola e faavavau. Ae a e fiafia i mea o le lalolagi, a, ma e fiafia e fai mea o lo o e manao i ai lou loto, a, i mea o le lalolagi, ia, e te fiafia nei. Ae a oo ina valaau le Atua ia te oe, pe o le a se afā ae, a, tuua lenei lalolagi, ia, o lou agaga e alu i le afi. O fea la o mea nei e sili ia te oe? O lou sau e te alu mativa i le Atua ma ave lou ola i le Atua, pe te manao e te ola fiafia ma e ola saoloto, ma fai e tuuinanau o le olaga, ae te iu le afi. O fea la o mea o lua ia e sili ia te oe? Ah. Ua vaai mai le Atua i le agasala o Sotoma ma Kumoloa. Ua fai so o se toaiga agasala. Everything that you see right now is the same thing what happened in the taimi o Sotoma ma Kumolo. Ka fēfē pe ana faapea o le oo mai le taimi lenei, o le faasau ai, o le, oh, le i ai lava le sauā lea a le Atua i tagata agasala foi na le le fiafia. Ua leva ona muka. Oh. O le vaitaimi foi lenei, ia, ua tele ua, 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 ua tele le faigata. Le uiga o lau tala, na fai mai le, fai mai le Atua, fai mai le, a, le Atua fai mai, e, Ae oo loa i taimi ua sii tau ai le isi Malo i le isi Malo o matagi o mafua e, o oo i aiga ua le maua ai se togo, leai ma se fealofani, ia o lena e faailoa mai ai ua lata le taimi o le Atua. Amen. Ua lata le taimi o le Atua. Ia pei ona fai mai le susuga i Talalelei a, le tatou Malo i Samoa. Samoa e faamolemole. A, faamolemole. Mata'u i le Atua, fai le mea moni. Aua ne i manumalo le tiapolo. Amen. Aua foi ne i avea le polokiki a le Malo ma mea la sa misaa'i ai aiga. A, le tatou Malo, tatou Malo i Samoa, aua ne i avea outou ma mea o le a misaa'i ai aiga o Samoa, o itumalo o Samoa. Aua ne i avea le tou faapolokiki ma mea o lo o tupu i totonu o fono ma mea faapenei. Aua ne i avea ma mea o le a feiga'i ai Samoa. A tou alolofa i Samoa, fai outou ma faaitaitaiga o Samoa. O lea e vaai uma atu tagata. Everybody can see and watch everything that you guys do. A tou alolofa i, Sa, i, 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 ia Samoa, fai le finagalo o le Atua. Fai le finagalo o le Atua. Ah, fai le finagalo o le Atua. Fai mai le fai mai le Mareko e e 3 fuaiupu e 24 ma le 25. Ah, fai mai, afai foi e fevaevaea'i se Malo, e le mafai ona tumau o lena Malo. Ah, afai foi e fevaevaea'i se aiga, e le mafai ona tumau lena aiga. Ua outou vaai la i ai Samoa, tatou Malo. Ah, afai e tou te, e tou te feiga'i, e le tu le Malo. O ai la le Malo lea? Samoa. E fai e outou, ae misaa'i ai ma vaai ai aiga, vaai ai itumalo, vaai ai mafutaga, vaai ai ekalesia. Ona o le a? Ona o lo outou faaitaitaiga. Faamolemole Samoa, toe ave Samoa i le mea na amata mai ai. Toe ave Samoa i le mea na amata mai ai, na toe toe vaai ai laia i le faamanuiaga a le Atua. Amen. Tatou foi aiga, ia aua ne i avea faapolokiki ma mea o le a feteenai ai. Amen. Tuu mea a le Malo ia e latou te faia. Ae tatau ia i tatou aiga o Ekalesia o itumalo o Samoa, tulivae i le Atua ma tuu le tatou Malo i luma o le Atua. Amen. O lea. Ia aua ne i avea mea tutupu i ou autafa ma mea o le a sui ai lou tagata. Amen. Aua o le isi lea ituaiga mea faapea, o le tuala moi lava alii lau susuga talalelei. O le mea moi lava e sola ai lava ma le faaolaina o le tagata i le ituaiga mea lea e tupu mai. Aua a talalougagaina, a, ua, ma le isi na mea ua alu alu ua ou le fia matamata. Na ou matamata nei i le fono, a, e tau oso ai mai le mea na o le ika. Ae manatua, o le ika, o le mea o le tiapolo. O le mea la ou te faia, e sili ai lau tago e tape. A, ua lisi lea mea e pau ai lava le tagata faaolaina. Aua ne i avea mea e tutupu mai i ou autafa ma mea e te vaai ai, a, ma mea e faaletonu ai oe. Ia aua ne i tiga lou loto. Amen. Aua ne i tiga. O le loto tiga, o le mea o le tiapolo. Ae tatalo, tatalo pea. Tatalo i le Atua mo le tatou Malo. Tatalo foi i le Atua mo oe a ia. No. Tatalo le Atua mo oe ia maua pea oe le onosai. Ah, o a mea tutupu mai, onosai pea. Let God handle everything. Ah. Aua foi ne i avea mea nei ma mea e te ita i lou uso kerisiano. Ia aua o le mea moi lava o lea ou te faalogo atu ai, o le isi lava kerisiano pei ua va ma le isi kerisiano ona o mea nei. Ia, o sina au faaopoopo lena i lenei afiafi i lau susuga Talalelei, ae viia le Atua. Ia, te i koe oso mai luga ia le susuga ia Talalelei. Amen. Ia, talitonu o le manaia o le faasoa. Ua leaga o le mea lea na faamatala e Iesu, o le mea na tupu i le taimi o Noa. O le mea na tupu i le taimi o Aperamo, Sotoma ma Gomora. O le uiga la o le faamatalaga, o le taua o le faailoa a le tatou Alii e pei o le taimi o Noa. A, e faapena foi le taimi o Sotoma ma Gomora, e faapena foi le taimi o le atalii o le tagata. E leai la se eseesega. Pau lava le mea e eseese ai, a, leaga o le taimi o Noa o le taimi na fau ai le vaa. O le taimi o Sotoma ma Gomora, o le taimi o le afi. Sau sao lava le afi mai le lagi, a. E le i i ai lava nisi upu. Fai mai le tala a agelu ia na o i o i Sotoma ma Gomora, o i ai nisi o lou aiga, e le o toe taofia le taimi a le Atua ua oo le taimi, aveese loa, sau loa ma le afi. A o le taimi la o lea e tatou te faamalosi ai ma fetufaai ai i le taimi lenei aua o le taimi o le Agaga Paia lea tatou te i ai, o lea e faatali le Ekalesia i le toe afio mai o Iesu. Lea na ou faitau atu au le mea lea leaga lea e i ai le mea lea, o tagata ia i le taimi o Paulo ma Timoteo lea e i ai le mea lea na ou faitau atu au. Fai mai, o le 2 Korinito mataupu, o le 2 Timoteo mataupu e 2 fuaiupu 16, e faagata la le fuaiupu 19, fai mai, a ia e taumamao ma upu leaga ma le lē aoga, aua e tupu atili ai le amio faalematau. O a latou upu foi e ate e pei o se papala, e i ai Umenio ma Fileto, o i laua ia ua sese i le upu moni, o lo o faapea ane, ua mavae lava le toe tu. Ua faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Ae ui lava i lea o le faavae mau o le Atua e tu lava lea, o lo o i ai lenei faailoga, ua silafia e le Alii ona lava tagata atoa ma lea, ia o ese i le amio leaga i latou uma o e tautau le suafa o Keriso. Aia, leaga manatua oe o le mea lea na tupu ia Sotoma ma Gomora ma le mea lea na tupu i le taimi o Noa, o le amio leaga. Pei ona e aumai i lau faasoa, o le agasala. A, o lona uiga la, lea e fai mai ai, fai mai, o le aualii, ua sese le upu moni. Umenio ma Fileto, fai mai, ua mavae lava le toe tu. O lona uiga, e le talitonu le aualii ia le toe afio mai o Iesu, leaga o le toe afio mai o Iesu, o le toe tu manumalo lena o le au kerisiano. O tagata o le toe tu, o tagata e faatalitali i le toe afio mai, ina ia ia latou o i le tausamaaga a le tamai mamoe. Ioe, e le pepelo le Afioga a le Atua lea tatou te aoaoa ma tatou vaai la oi, e i ai foi aoaoga ia i totonu i le taimi nei, o lea e i ai le mea lea. Fai mai e le toe i ai se toe afio mai. Sole, o ai la e toe sau a faapea la, o ai la e toe sau toe faasao le mea lea a ua uma le taimi? O le afi le tali. O se uli la e faatali mai. Aisea? A lea ua tatou vaavaai, fai mai, ae ui lava i lea, o le faavae mau o le Atua e tu lava lea, o lo o i ai lenei faailoga, ua silafia e le Alii ona lava tagata. Ia, pe fai mai lava la e leai, o la ua i ai, o la ua silafia e le Atua, le au paia, le au kerisiano, le au faatuatua, tagata ua fai ma tagata o le aiga o le Atua. Nei afiafi, a, e le soona, e tatou te le soona talanoa i mea ia le tatou te agai i ai. E tatou te talanoa mo se faamalosiau, tatou te talanoa mo se a? Mo se faamanino ma se faamalamalama. E le o tatou e ana le upu. O le upu na aumai e saunia ai tatou, mo le o le a toe afio mai. E le toe sau Iesu e alu i luga o le satauro, leai. E sau Iesu faatali mai au, ae avatu lana Ekalesia i le Agaga Paia. O le toe tu la lea na tautala, o le toe tu, o le toe tu o tagata ia. E iloa le, e talitonu ma faatuatua i le Alii. Pei ona ou fai atu, tele o Ekalesia na o le alu lava i le lotu. Ou te le o fai atu la e faaleaga, a o se tapenaga la a le tagata. Oi, a faafefea la na o le alu i le lotu ae le o malamalama i le mea lea e fai mai ai Iesu, le Tusi Paia. Ia, o lagona na, o mafuaaga foi na e ala ai ona ou aumaia le upu lea natia. E le o toe natia e le Agaga Paia le Afioga a, o lo o faamatalatalaina mea faaleagaga e le Agaga Paia o le Atua. A. Ia, aua leaga o le tino ia, ou faitau atu lava le mea lea. Ou toe tago lava toe faitau atu le mea lea. Fai mai Paulo i, ae matou te tautala atu i le poto i e ua uma ona aoaoina, ae le o le poto o lenei lalolagi, po o le poto alii o lenei lalolagi, ua faaleaogaina. Fai mai le, ae peitai matou te tautala atu i le poto o le Atua i le upu lilo sa natia, na tofia e le Atua anamua lava, ina ia tatou manuia ai. O le mea na le iloa e se alii, se alii e tasi o lenei lalolagi, auā ana latou loa, po ua latou le faasatauaina le Alii e ona le manuia. Ae pei ona tusia, o mea e le i vaaia e mata, e le i lagona foi e taliga, e le i oo foi i le loto o se tagata, o mea ia ua saunia e le Atua mo i latou o e alolofa ia te ia. A ua faaalia mai ia mea e le Atua ia te i matou e Lona Agaga, auā e suesue ifo le Agaga i mea uma, o mea loloto foi a le Atua. Po o ai foi se tagata ua iloa mea a le tagata, ua na o le agaga o le tagata o lo o i totonu ia te ia, e faapea foi ona iloa na le iloa e se tasi mea a le Atua, ua na o le agaga o le Atua. A ua maua e i matou e le o le agaga o lenei lalolagi, a o le agaga mai le Atua, ina ia matou iloa mea ua foaifuaina mai e le Atua ia te i matou. O ia mea foi matou te tautala atu ai i upu e aoaoina mai e le Agaga Paia. E le o upu e aoaoina ai i le poto o tagata, o lo o faamatalaina mea faaleagaga i upu faaleagaga. Fai mai lona fuaiupu 14, ae le talia e le tagata faaletino o mea a le Agaga o le Atua, aua o mea valea ia ia te ia, na te le mafai foi ona iloa, auā e faamasinoina faaleagaga. Aua o le tagata faaleagaga e faamasino e ia i mea uma, ae le faamasinoina o ia e se tasi. Aua po o ai ua na iloa le finagalo le na o le Alii, na te aoaoina atu o ia, a ua tatou maua le finagalo o Keriso. Mea na fai atu ai, o le mea na e tusa la a alu lava le tagata i le lotu a la e faaletino, e le malamalama. Le tuai tago lava le tiapolo e salu mata. O lona uiga, e faaletino lava la. E le ofi ai se mea o le faaleagaga o le Afioga a le Atua, po o le poto e aoao mai e le Agaga Paia ia tatou, e le taitai ofi. E matua mea valea lava, e fiu tatou e fai atu, e tasi lava le tala, a, se o mea lava na a le aualii na. A lea ua fai mai le Tusi Paia, e i ai le aualii ia e fai mai e le toe se toe tu ma vae. Ioe, o lea la ua toe aumai e Paulo i, e i ai tagata ia e matua le talitonu ai i mea a le agaga o le aua o le mea valea. Ia ae te iloa, e i ai le taimi o le Atua. E i ai le taimi a le Atua, a o tatou, e leai ni tatou taimi. Tusa o lea e pulea e le taimi mea uma i le taimi lenei, a o ai e ona le taimi? O le Atua. Ioe. Pau le mea i le tatou faatalatalanoa i lenei afiafi, e le o toe natia i le Atua se mea e tasi. Ua ia tatala mea uma, ua ia faailoa, a, ua ia faamanatu ia te i tatou e toe afio mai. E i ai le taimi o toe afio mai. Lea la avatu lau mau mulimuli lea i le tatou faatalanoa, ia, ma faauma atu ai lea. Fai mai le tala a le Salamo lena e 100, ai e 19, e fuaiupu la e 7, fuaiupu 7 e tau 11 fai mai, e sao le Tulafono a Ieova, e faafoisia mai ai le agaga, e faamaoni poloaiga a Ieova, e faapotoina ai le ua faigofie. E tonu feau a Ieova, e faafiafia ai le loto, e mamā poloaiga a Ieova, e malamalama ai mata, e mamā le matau iā Ieova, e tumau e faavavau. Faamasinoga foi a Ieova, e moni ia ma tonu uma lava. E silisili ona lelei le auro, o le auro e sili ona lelei e tele, e sili foi ona suamalie i lo le meli, o le meli ua sisina ifo. Ua apoapoaina mai ai foi lau auauna, e tele foi le taui pe a tausi ia ia. Ia na ua manaia lava mea na ua aumai. Ah. O se tagata e faigofie, ah, e faapoto. Ah. Faafoisia mai le agaga. Ioe. O se tagata la e faigofie i lona loto le finagalo o le ala fai mai. E sao le Tulafono a Ieova e faafoisia mai le agaga. Faamaoni poloaiga a Ieova, e faapotoina ai le ua faigofie. Ia vaai. Ae a faigata loa le mea, ia o le mea la e tupu, e fiu lava e lue, fiu lava e togi atu e, e feteenai lava ma le Afioga a le Atua. Ia fai mai lea, e tonu feau a Ieova, e faafiafia ai le loto. Ioe, e sao, ma moni le finagalo o le Atua, faafiafia ai le loto. E mamā poloaiga a Ieova, e malamalama ai, ia o lena. Pei lava o le tala foi lena 119, 105, a, o le Afioga a le Atua, o le sulu, a, i ou vae ma le malama. Lona uiga, a, e leai se isi mea. E mamā le matau iā Ieova, e tumau e faavavau, o le faamasinoga foi a Ieova, e moni ia ma tonu uma lava. E silisili ese lona lelei o le auro, ia vaai. Pei lava o le mea lea e i ai le lalolagi lenei. A tele lou tamaoaiga, ia. Ia, a lea fai mai e sili lo le auro. Sili foi i le suamalie o le meli, ia vaai. O le a le mea e sili ona e fiafia i ai? Ia, e sili atu lava le Afioga a le Atua. Ah, leaga e, e manuia e faavavau, o manuia e le suia, o manuia e le uma, o manuia e faifaipea. O manuia ia o mea o manuia e le mafai ona toe galueaiina e se isi. O le uiga lena o le faamatalaga, e le toe, ae alu le manuia o le Malo o le Atua, e le toe galueaiina se mea. Na lou enjoy lava, na lou fiafia lava, na lou olioli, na lou a, ua e oo i ai, ua e talisua ma e, ioe, ma ua manuia lou loto ona o le upu a le Atua. Ua apoapoai mai ai foi lau auauna, tele foi le taui. Ia, o le taui lena. Faavavau lava le taui o auauna a le Atua, o e iloa le Atua i lana upu. Ioe, o e iloa le Atua a, i mea e latou te faia i le auaunaga ma le tautua. Ia o le tala lena e aumai e le tala a Paulo ia Timoteo, ia fai oe ma le ua fiafia mai i ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e ma ai, a. Ioe, e te le ma e fai le finagalo o le Atua, e te le ma e tautau le amiotonu, e te le ma e ave le talalelei, e te le fefe, e te le popole i se tala, a. Aisea? Leaga la e te iloa vaevae tonu le upu, a. E fiafia mai lava la le Atua i le mea la e te faia. Aisea? E te iloa vaevae lana upu, a. E te iloa fai le auaunaga i le Atua, a. Tatou te le ma ai, aisea? Leaga o tatou o auauna tausimea, a. Auauna tatou te faia lona finagalo, aisea? Ina ia tau lau o le faamoemoe, ia manuia le lalolagi, ia manuia tagata uma, ona o le upu a le Atua. Ia, i lenei afiafi, a, lea ua fai mai, e tele foi le taui pe a tausi ai. Ia, e te le faapea a leai ni au tupe i le lalolagi lenei na e popole foi lea i lou matifa, leai. A oo mai lou valaau, ia alu laia e tausami au taui, tausami au faamanuiaga, alu e olioli i le manuia o le Atua i le lagi. Ea, ioe, a lau fai mai, e tele foi le taui pe a, afai tatou te tausia, afai e tatou te, a, auauna ma le faamaoni ma fai le finagalo o le Atua, ia, o ou taui na. A oo i le taimi e te valaau mai le Atua ia te oe, ia, auauna lelei e, o upu na a le tusi, ma le faamaoni, ia, na ulufale mai, ulufale mai lea, o lo o i ai le fiafia o le Alii, o lo o i ai le saolotoga, o lo o i ai le alofa, o lo o i ai le filemu, o lo o i ai le a? O lo o i ai le manuia e le mafai ona faamatalatalaina. Aisea? Le ua e taunuu, le ua tau lou faamoemoe, leaga o oe o le uo mamae a le Atua. O oe o le tagata ea, ua uo mai ai, o le talaga Iesu, o au uo outou pe a? Ia, kou tausi ma faia lona finagalo. Ia, nei afiafi, ia, o le upu na faamamafaina i lenei aso, aua la tatou faasoa e mo le au faalogologo, ia, aemaise le au kerisiano. O e foi o maua mai lenei faatalanoa, o le upu lea na faamamafaina. Fai mai le Atua ia Aperamo, pe ou te natia ea se mea ia Aperamo, se mea o le a ou faia i o i Sotoma ma Gomora. Pe ou te natia, fai mai tala le Atua, leai. Leaga o Aperamo lea o le a fai o ia ma tupuga o nuu e tele, nuu o le manuia, nuu o le folafolaga, nuu o lo o tafe ai le susu ma le meli. Ia, o nuu na lea na faamatalatalaina e le Atua i lana upu i le fanauga a Isaraelu. Ia, nei itula afiafi ia, aua e te toe gagā se mea, tufa i ai. Ae alofa i le isi ou uso, avatu i ai Iesu, fai i ai, ua lata le taimi e toe afio mai Iesu. O le manuia, o le alofa, o le agalelei, o le saolotoga ma le filemu o lo o i lo tatou Alii. Ia, o le faasoa na lenei afiafi, e fai foi le upu ua faasoa i lenei afiafi, fai ma faamanuiaga i le tatou mafutaga. Ia agalelei le Atua i le sauni atu mo le Sapati a taeao. Alofagia foi e le Atua le auuso, aemaise foi e maua mai lenei faatalanoaga. Ia alofagia e le Atua ia faamanuia lana upu. Ia, o se tala na, ia alofa tele le Atua, tapenaga mo le aso Sapati a taeao. Alofa atu i tatou Ekalesia ma le faifeau, le faletua ma le auuso. Ia agalelei le Atua e tusa foi o le sauniga taeao. Ia alofagia e le Atua se aso ma se taimi, ia tatou te toe feiloai, feiloai i le manuia. Ia o le Atua na te foai mai le ola ma le malosi, o ia o le Atua pulepule tetele i lo tatou ola ma lo outou soifua. Ia, ia manuia tele lenei afiafi ona o lana upu. Ia, e taoso ai tatou mo le finagalo o le Atua. Faafetai. Ia, viia le Atua. Ia, e faafetai i le Atua i lenei afiafi, manaia le upu a le Atua. Ia, e faamalosi ai foi oe i lenei afiafi. Ia, ae tatou te le i sauni atu i le Aso Sapati le aso a taeao. Ae faafetai i le Atua i lenei afiafi i lona upu faamalosi ia te oe, ia ma au. E aoga foi le upu ia i maua e faasoa atu ai ma i lenei afiafi i luga o le tatou polokalama. O le upu lava ia a le Atua a Iesu Keriso e tatau lava ona talai le finagalo o le Atua. E tatau ona tatou alaga, alaga i le lalolagi, ua lata le taimi o le Atua. E tatau ia i tatou ona tatou galulue, e aua ne i o tatou nofonofo. Aua ne i o tatou nofonofo, a o tatou iloa o lo o tele se galuega o lo o moomia e o tatou aiga, o tatou uo, o tagata tatou te masani ai, o lo o moomia na omai e ave le ola mo le Atua ma talia Iesu Keriso. E o le upu a le Atua e maamaai. Afai foi ua outou faalogo mai ua tau malosi atu le leo o le siga talalelei, ia ona o le finagalo lena o le Atua. O le finagalo o le Atua. A le maluelue lou loto i le upu a le Atua, Ia, e te le silafia foi le finagalo o le Atua. Ah. Lau mai ai nai upu ia mai le Afioga Paia le Atua e faauma ai le tatou tatou faasoa i lenei afiafi. Fai mai le Mataio 10 a o lona fuaiupu e 34. Fai mai Iesu, aua tou te manatu oi, aua tou te manatunatu ua ou sau e avatu le filemu i le lalolagi. Ou te le i sau e avatu le filemu, a o le pelu. O le a le pelu ia? Le Afioga Paia a le Atua. Amen. So afai e te faalogo atu e pei e, pei e tau maluelue lou loto i le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia, o le finagalo lena o le Atua. Finagalo lena o le Atua ina ia faapena ona we need to open our eyes faaleagaga. Tala o tatou vaai faaleagaga. Faalogo o tatou taliga faaleagaga. Ua lata le taimi, ua lata le afio mai o Iesu. Fai mai le Isaia e 55 o lona fuaiupu e 11, fai mai, e faapea foi lau upu e alu atu ai i lou gutu, e le fo'i mai fua ia te a'u, ae peitai, e faia le mea ou te loto i ai, e manuia foi i le mea ou te auina atu ai. Tou vaai, pule lava le Atua i lona upu. O le mea foi e alu atu ai le upu a le Atua, e le fo'i fua mai. Amen. E le fo'i fua mai le upu a le Atua. E manuia foi. E manuia ai foi le mea, so o se mea e ala atu ai le upu ma le finagalo o le Atua. E i ai lava le manuia. Amen. Na fai mai le Tusi Paia. Fai mai le 2 Timoteo a lona mataupu e 3, fuaiupu 16. O le Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua. So everything that written in the Bible is from the Holy Spirit of God. O le mea ua i ai le manava, o upu ua i ai le manava, sa sau le sui fofoga o le Atua, le manava o le Atua i upu uma o i totonu o le Afioga Paia. Mai o le Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua. Ia, e aoga foi ia aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi le amiotonu. Oh, e aoga la iā oe, e aoga foi ia te au le upu a le Atua. O le ala le alu atu o le upu e tiga pei e fiafia ai foi lou loto. Ona o le upu e sau i le fofoga o le Atua. So everything's written in the Bible is from God's Spirit. Na manava mai le sui fofoga o le Atua. Upu uma o lo o tusia i totonu o le Tusi Paia. Amen. So lea, tatou omai, omai e ave o tatou ola i le Atua. Omai e ave o tatou ola tatou te tautua mo le Atua ma le faamaoni ma le faatuatua. Ua toe faitotoa le afio mai o Iesu Keriso. Toe faitotoa. Yes, na tatou faalogo mai ai nei upu o tatou la. Lea ua tatou tumatutua ifo, fai o tatou whanau, ma whanau o tatou whanau, o loo tatou faalogo pea. No matter how many times you keep hearing this, take it in your heart. Aua ne'e manatu faatauvaa, because we don't know the time. Nobody knew the time. Nobody. Even Jesus don't even know what time. So po le a la le tatou faalogo pea i lenei tala ua toe faitotoa, ua toe... Take it serious. Take it in your heart. Sauniuni ai pea. Sauniuni ai pea. Aua ne i fiu, aua ne i fiu gofie. Amen. Ia, o le ia, thank you Holy Spirit. Ia, o le tatou manaia o le mea ae pai mai le agaga o le Atua. Ia, viia le Atua. A lau susuga talalelei. A o ana pai mai le agaga o le Atua. Ia. Pe faalogo atu i laka fako pe ua amata ona fefeke. Faalogo atu i laka tino pe ua agaga o le Amen. Te fai atu a e moua lea a e faalogoina le agaga paia o le Atua. Te fai atu e leai ma se faalogoga e compare to compare how you feel when the Holy Spirit touch you. Amen, amen. Ia viia le Atua. Faafetai i le Atua, ia, faafetai i le Atua i lenei afiafi. Manaia le ufauina le Atua, manaia le faamalosi i lenei afiafi. Very good. Manaia le faafetai foi i lau susuga auauna talalelei, ia, aua foi le sailiili aua le ta polokalama i le Aso Toonai taitasi. Faamanuia atu lava le Atua ia te oe le tama, o le a ou taua faatama oe i lenei afiafi. Ia, te faafetai i lau saili. E lagona le agaga o le Atua i le taimi tatou te ta te faasoa i le upu a le Atua. Ia, e ia i le agalelei o le Atua ia foai atu pea ia te oe lau susuga, le malosi ma le ola. Ia, ae le gata i lea, ia o tu foi le tino, ia tele, ia faamanuia foi le Atua ia te oe i tu o le tino, ia aemaise faasilisili o le tu o le agaga. Faafetai i le Atua i le upu ua sa e fofogaina i lenei afiafi, ia aua le ta polokalama, ia aua le mamalu o si o tatou atunuu, ia o lo o maimoa mai i lenei afiafi i luga o le ta polokalama. Ia, e faafetai ai i le Atua, ia o lenei lava avanoa tatou te maua, e ave i le Atua ona o le malosi ma le avanoa taua o lo o taua maua pea, ia e folafolaina ai pe faasoa ai le agalelei ma le alofa o le Atua i luga o le tapega, lenei tapega faiilagi, ia e fesoasoani ai i o tatou aiga, o tatou uo, ae le gata i lea o tatou tama matutua, ia aemaise tina matutua i lenei afiafi. O lea, ia, faafetai tele lava i lau susuga talalelei, ia, i la foi i lau suesuega foi i lenei vaiaso atoa. Ua talitonu, ia, o lena foi e pisi lau susuga foi i feau faaleaiga, e le gata i lea feau faale-Malo. Ia, ae faafetai i le Atua o lo o maua pea le avanoa e te saili ai i le upu a le Atua, ia aua Aso Toonai taitasi i le polokalama. Lea, ia, ia agalelei le Atua ia foai atu pea i lau susuga le malosi, ia ma le ola, aemaise ona faamanuiaga ia te oe le tama, ia aemaise le faletua, ia ma le nofo i alo. O lea, ia, o le viiga e faafoi i le Atua. Ia, faafetai atu foi i le tatou paaga i lenei afiafi, o lo o faapena ona maua mai le polokalama o le Jesus is the Answer i lenei afiafi. Ia, o se masao lena mo oe ma au i lenei afiafi. Ia faapena ona i ai le agalelei ma le alofa o le Atua, ina ia faapena ona galue lona upu i totonu o lou loto ma lou finagalo, ina ia faapena ona ave tatou ola ma tatou faamaoni i le Atua, manu o lo o maua pea le tatou avanoa. Afai foi ua i ai se upu ua laavale, ia, alofa ia agalelei le Atua faamagalo maua ma le susuga nei ia Talalelei. A o le upu lava ia a le Atua, e le taofia le upu a le Atua. E tatau lava ona talai pea le finagalo o le Atua. O lea, faamanuia tele lava le Atua ia te outou i lenei afiafi. Thank you for tuning in our program. May God bless you with his words that we share tonight for preparing yourself to glorify the Lord tomorrow, pe a e fai e te alu i le lotu. O le aoga foi lenei polokalama, ia, e faatupuina ai lou fiafia, ae te le i oo mai loa i le Aso Sapati e te alu e te vivii ma faafetai i le Atua. Ua e aoga foi lenei aso, ia, afai na lua misa. Afai na lua misa, o le aoga lena o lenei polokalama, e toe faamalosi ma toe faafiafia ai oe. Ne i te i ua lua misa nei, ae ua le te lua le o ai i le lotu i le Aso Sa. Ae lea, ia, e foi le aoga foi lena o lenei polokalama. O le aoga foi lenei polokalama, ia, i tatou aiga foi o lo o i totonu o maota gasegase po o si ou tina, ia, e matamata mai i luga o le tatou polokalama. E avea foi lenei polokalama e fai ai ma faamalosiau ia te outou, ia aemaise foi si ou tina a o taotolia i le falemai. Ia, o le Afioga Paia a le Atua, ia, e faamalosi ai. O le upu foi a le Atua e avatu foi e fai ma faamalosiaga ia te oe, ia agalelei le Atua ina ia faapena ona foai le manuia, ia, ma le malosi o le tino, ma lona faamalologa, ia, ia te outou, aemaise si ou tina. Ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Ia, e talitonu lau susuga Talalelei, e i ai se isi mea e te fia saunoa ai le i faauma le tatou polokalama? Oh, ia. Ia, lena. Ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Faamanuia tele Atua i lenei afiafi. Ia faapena ona maua se malologa lelei i lenei po. Ia aulia le aso a taeao, o uma le lotu faamolemole. Amen. Tatou o uma i le lotu tatou te tapuai i le Atua ma ave le tatou faafetai ma le viiga. E le gata i lea, ia o le faalogologo i le upu a le Atua. Ia o lea, ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Ia aua ne i galo faamolemole le tatou polokalama i le aso a taeao, o le Aso Sa, pei ona masani ai i afiafi Aso Sa uma. Ia, pe te i ua i ai nisi suiga, ia ona toe faailoa atu laia. Ia, o le taimi masani o le tatou polokalama o le 6 i le afiafi i le Aso Sa i le aso a taeao. O lea, ia manuia tele lenei po, manuia le sauniga a taeao, faatasi atu le Atua ia te outou lenei afiafi. Ia, lau susuga Talalelei, ae le i faauma le ta polokalama, o lea la ave le ta special faatalofa ma i le tatou boss, ia, i le susuga ia Fina. Ai Fina, ia, alofa atu ma maua ma Talalelei ia te oe le tuafafine. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi o lo o e maua pea le aso a taeao, ia tatou feiloai i le tatou mafutaga. Ia, e faamanuia tele le Atua i oe, boss. Ia, le gata foi lea, ia, faatofa atu i si ou tina, Mom, we love you. Faamanuia atu le polokalama, ia, ma faatalofa ma good night atu le polokalama le Jesus is the Answer ia te oe, Mom, lenei afiafi. Ia, le gata i lea le susuga le auauna ia Talalelei mai Tutuila ia te oe le tina. Ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Manatua le manaoga o si o matou ekalesia faamolemole. Faamolemole, ia, o lo o i luga uma le luga o le tatou screen, ia, le manaoga o si o matou ekalesia. O lea ia, ia manuia tele lenei vaiaso, manuia le Atua i feau ma galuega, ia, i lenei vaiaso, pe a oo atu ai le ola ma le manuia. Ia, o le a ma faatofa, ia, tatou toe fetaui i le aso Sa i le tatou polokalama i le afiafi. O lea, manuia tele lenei afiafi, faatofa, soifuaina. God bless. Jesus is the answer for the world today. Above and there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.